wielojęzyczności. W końcu starsze pokolenie zna język niemiecki obok polskiego i kaszubskiego, młodsze na nasze nieszczęście, jak dzisiaj to widzimy, niemiecki bardzo rzadko opanowało i na gwałt powinno się uczyć podobnie jak anielskiego. Anielsko to po kaszubsku Anglia. Bardzo istotną sprawą jest dla nas samorządność terytorialna, czyli samorządność regionów. Idzie nam o to, by poszczególne społeczności lokalne, ale w tym szerszym terytorialnym ujęciu, współdecydowały o Polsce. Chcę powiedzieć, że w okresie nawet tym najgorszym, stalinowskim, na Kaszubach, na Pomorzu, nie udało się zniszczyć do końca idei samorządności, przede wszystkim tej samorządności w dziedzinie gospodarczej. Mówiąc o Kaszubach, musimy pamiętać, że to część Polski Zachodniej, tych regionów, gdzie do dziś dnia przetrwały tradycje samorządności. Na Kaszubach będą to nawet tradycje wczesnego średniowiecza, prawo chełmińskie, tradycja Prus Królewskich, autonomii Prus Królewskich i te późniejsze związane z funkcjonowaniem naszego kraju w państwie pruskim. Chcielibyśmy, by w Polsce przyjęła się idea krajowości, znana w całej Europie Zachodniej, decydująca o sile tych państw, takich jak Francja, Wielka Brytania czy Niemcy. Idea krajowości na naszym kaszubsko-pomorskim gruncie związana jest z nazwiskiem Lecha Bątkowskiego. Był on w okresie wojny założycielem Związku Pomorskiego w Anglii, a w 1956 roku współtwórcą Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego. Znany jest w kraju jako jeden z twórców porozumień gdańskich, współtwórca programu i rzeczywistości pierwszej Solidarności. Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie powstało w 1956 roku na fali październikowych przemian. Aktualnie liczy ponad 4,5 tysiąca członków. Prowadzi działalność wydawniczą, gospodarczą. Zrzeszenie poprzez te 30 kilka lat działalności zachowało zawsze niezależność wewnętrzną. Starało się upowszechniać postawy obywatelskie, prospołeczne. Żyjemy w okresie przebudowy polskiej rzeczywistości i gdy mówimy o tej Polsce samorządnej, to samorządność poszczególnych regionów polskich, Mazowsza, Śląska, Małopolski, oczywiście Pomorza, w tym Kaszub, jest czymś, co warto szczególnie bliżej poznać i budować, co trzeba też wprowadzić niejako do ustawy zasadniczej Polski. Stąd też wydaje mi się szczególnie istotne, gdy będziemy próbowali szukania różnych rozwiązań dostosowanych do tejże zmiennej, zróżnicowanej rzeczywistości w kraju, w poszczególnych regionach. Nie ma powodu obawiać się tego. Przecież oznacza to bliższe zespolenie z własną ziemią, oznacza to mocniejsze więzi w obrębie wspólnoty. Nie jest przy tym zamknięciem się czy brakiem otwartości wobec innych. Myślmy więc o Kaszubach nie jak o obcych, ale tak jak o nas samych. Kto chce spodzec dobry w czasę, niech stecyście jece lasę, tam kaszepści dobry lece, płemłe gumy w kłeżdy biedze, stadzyście jezoro, stadzyście las, stadzyście kasze bewłełają nas, stadzyście jezoro, stadzyście las, kasze bewłełają nas. Który nie wie, gdzie to leży, ten niech do Betowa wierzy i na ręku tupnie nogu, to mu każdy droga płedy. Stadzyście jezoro, stadzyście las, stadzyście kasze bewłełają nas, stadzyście jezoro, stadzyście las, kasze bewłełają nas. Kto chce poznać piękny bratczy, niech nie skneży swoje detczy i wajedze na kaszebę, rozcu bratcie niby grzebę. Stadzyście jezoro, stadzyście las, stadzyście kaszebę wołają nas, stadzyście jezoro, stadzyście las, kaszebę wołają nas.
Łebuj sobie dłudzie butę, zajedz do kasze pszcichytę i prosta